Бүгүн Саха Республикатын правительствота уонна Уһук Илиннээҕи суол-иис сибээһигэр Госуниверситет профессиональнай үөрэхтээһин эйгэтигэр бииргэ үлэлээһин сөбүлэҥэр илии баттастылар. Хардарыта ситимнээхтик үлэлээһин дуогабара транспорт эйгэтигэр, ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үрдүк уонна орто анал профессиональнай идэлээх специалистары бэлэмнээһиҥҥэ туһуланар. Маны тэҥэ сөбүлэҥ иитинэн туһааннаах хайысхаларынан идэ таһымын үрдэтиигэ үлэ барыаҕа. Хардарыта бииргэ үлэлээһин дуогабарыгар правительство бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Алексей Дьячковскай уонна Уһук Илиннээҕи суол-иис сибээһигэр Государственнай университет ректора Юрий Давыдов илии баттаатылар. Тимир суола кэлэн уонна толору үлэҕэ киирдэҕинэ элбэх үлэ миэстэтэ тахыахтаах, элбэх үрдүк үөрэхтээх специалистэргэ наадыйабыт. Ол ону холобура эрдэттэн бэлэмнээммит, былааннааммыт үлэлииргэ бу биһиэхэ сүрүн партнербут, бииргэ үлэлиир тэрилтэбит буолар. Холобура Томмоттон Бэстээххалы тимир суола толору үлэҕэ киирдэҕинэ, уопсай 600 специалист диэн ааҕыллар. Онтон төрдүөн бырыһыана, ол аата холобура 200-тэн таххата үрдүк үөрэхтээх буолуохтаах.